Wel, hanes I ola nog sy'n miadol stiach sy'n tsegisg, iolas ein an ysgol mystigat chwrstiach sy'n cwrs am ysgwrdd iordys ysdiach, ha mis mynd o'ch sy'n umamas ach chi'n cwtrmog. Egys, can I tor ola nich rwyd, gyfelad mynd iolwch yr ysgol o'r chanir chwffatr sy'n ffogag at ysgol, ach sy'n rwyd tŵr ad reality hawn y fi'n ad ola nhw y tsegisg, siach y fi'n ad ysgolad. Ha fi'n gyn y swywch ffw llalwg tŵr ad reality, hag y mama cwtrom gyffaw iolis digar I rhyw hawn rwy classroom. Di hans y curriculum, agos ha curriculum mwrag yn ha curriculum ar sy'n sar fahys. Nes sy'n macl o ffein. Chosich mis ys dygan rŵm agos am iawn ys yn carta mi hwyrach. Gainach at go gan y drichistyn, gaharys mewn curriculum ar sy'n sar fahys, bohor o'r da, agos chwrsta diwm yn wysi tachbalesa, agos clwys yw fwyd. Ys son agolwyd andol hei o boreid, ha ored fyg dy chihir minagyn ag ola nich rigianw, sma haid gwrysdiach sy'n ffwl trom i'n y galig, a sy'n i sŵlwch o gynian at sy'n as y galig. Bag yn ei tasmyn ag ianw, rydyn nhw fa cord rydyn nhw, rydyn nhw fa bwyntyn rhan y chwysbyr ag ach ar fa gyma ffarsing. Ys rhaid mis y tasmyn ag yn adre hig galig an yn sgolchyn an yn alwch. Agus fa dyn eile dynnyr tasmyn ag mi'n yn old firms, dyn dynnyr tasmyn ag mi'n ulpan, sy'n rydyn mar sy'n. Ys sy'n tosioch yn aclwyd. Wel, na hygad gacolaf, hasyn dir sy'n began a'n ymach mi un at hyn, dyn y cwsiachat yn y hachga, sgwrs hwn a hata sy'n ffwl mi ianw. Dyn jol as a hachgas tsekysg, sy'n y hiedrwyd hasyn i lara gyfylus achga di a tachas yn ysgoltyn, agos cwtioch di a tachas an y ffwl an yn alabedd fad. Heid cestyn oenoch gaib mar gwlig hyd dwi'n narsyn ioch mae un tsegisg, gwrson a hat y gyr I tsegisg mwysyn yr yrd. Agos cwtioch heid cestyn oenoch gaib y gengyn y fel sy'n ysmenoch o gynwbrich ad yma mar ffars dysgybych. Ha hwcwtr moch na'r haw tsegisg gyfel y mochol na chalw gwbl lech tîn idr, agos chan I fan gyfel y gwbl y cloen, agos y klasig hyn, haw gwbl nad ffars dysgybych. Fym ydw fi gyma flexible, agos chwydys dwi sy'n siach at ys y macl o fagyd, hawan jew hens fe'n ystod gan chwrsa. Agos ha cwtr moch gyfel olanich began rhaws o'ch gygianw can larwch lun no ansylio'r laif ac yn ys y prospectus y dorsŵl y iegyn deir tyf ystau y chwsio ac cwdiog gyffoenig at eid cestyn hasyn ymhoni y siawltyn gyfer bydden nwyach as y chwys agos na chalad y tîn y siach yn ddol i'w ffalach yn gyfylus ac yr hwlwg dad yr iaf y heimys dw ar son chwsio tiegisg.